Muntina um, tunia hiche thu ana ngai ho jouse, nabonchauvin Christ Center Family Bible Study a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tunia hi Pathen mitvet a lolhing nahi ham, ahilouleh mihem mitvet a lolhing nahi ham, ti topic mangcha a hi phat chomcha ina kiholim khom kit diu kanom in ahi. Chukit le Bible text a dinga kahin deilhen chu ahile, First Samuel bung 1 lam ahin, First Samuel bung 1 chang 1 a hitin aseijin ahi. Ephraim miho thinglhang gamsunga Ramathaim Zophim khoa mi khat ana chengin, ama chu Ephraim mi Zuph chapa, Tohu chapa, Elihu chapa, chule Jeroham chapa ahin, amin Elkanah akiti. Elkanah hin ji ni akop in, ajinu khat chu amin Hannah ahin, khat joh nu min chu Peninnah ahi. Peninnah kiti nu hin cha ahing nan, Hannah vang hi cha hing louvin aching tai. Pathen in ibonchauva thutheng phatthei eiboh peh tauhen. Hiche a background, tuni nikho a hi na vet diu a kahin dei chu ahile, Hannah le Peninnah hinkho chungchang a kona hi ina kihil diu ahin ahi. Hiche a background ahin, First Samuel background hi itobang ham iti ahile, hiche lai phat hi thutan vaihom tum ana umlouva, Joshua athi jouva, Judges khang laiya pat a thunei vaihom tum aumlou jeh a, mi jousen ama ama mitvet a dih asah le pha asah cheh ana bol jing lai phat laitah ana hin ahi. Chukit le Pathen thempu a ana umte jeng jong chu kitah lou tah a, Eli thempu achapa teni Hophni le Phinehas in corrupt tah a, nehguh chahguh, ahoi lai lai, apha lai lai ana kilah lhon a. Chukit le hitobanga Pathen houin a natong ho numei ho ana luppi lhon a. Ahilou Pathen thu Torah kiti guideline hiche law dan ho jong chu ana jui lhon louva, chonsetna nasatah ana bol lhon a. Ahivanga apa Eli in ana pho jou lhon lou, ana hil jou lhon lou laitah ana hin ahi. Chukit le abana hin hiche hin jihtu hi ahile Samuel themgaopa ahin, ama nunga chu themgao Prophet Nathan le Prophet Gad in ahin banjom ahi akitin ahi. Abana hin Hannah hinkho a ina vet diu chu ahile, Hannah hi mihem mitvet a itobang ham, itobang mi ham iti ahile, mihem mitvet a chu Hannah kiti nu vang hi Pathen in anaobu ana sempeh jeh a, nao ana nei theilouva, nao vop theilou nu, aching nu, mi jousen aching a ana het nu ahin ahi. Hiche jeh a chu, ipi jeh a, Jews te dan a hi pasal khat in numei khat chu ji dinga akipui a, kum 10 sunga hi nao aneipeh louva ahile, abana kum 10 jou phat tengle cha anei theina dinga chu ji dang anei kit ding chu, anei kit theina ding dan anei u ahi atin, Bible study a Jews te dan a hin akimun ahi. Hiche ahi jeh a chu Elkanah kiti pa hin, Hannah hin nao ahin vop theilouna hi kum 10 ahung val phat a hi Peninnah hi ana kichenpi hinte, tin scholar hon aseiuvin ahi. Hiche ahi jeh chun, hitobanga chu hinkho genthei tah a ana mang nu, aching a min ana het nu ahin ahi. Ama hi amin Hannah kiti hi gracious woman tina ahin ahi. Chukit le gaosap changnu tia het nu ahi. Ajeh chu Jews te tahsan dungjuiya chu numei khat le pasal khat ahung kichen teng ahile cha ahin theilouva ahile amanu chu gaosap chang ahi tia ana het jiu ahi jeh ahin ahi. Abana hin Peninnah jeng in jong amel sese a, First Samuel bung 1 chang 7 lama ivet ahile, amel sese a, ana phin lunghang jia, alunghan han na ding, alhaset set na dinga, ana noise a, cha anei theilou jeh a, nasatah a ana noise nu le, ana phin lunghang jing jing nu ahin ahi, mihem mitvet a chu. Peninnah in aphin lunghang jing jing jeh a chu, kap pum pum a an ne lou tui don louva, hinkho ana mang jing jing nu ahin ahi. Hiche keu hilouva, cha anei theilou, Peninnah in abol genthei keu hilouva, Eli thempu pa jeng in jong, numei chavei, numei jukham, ahilouleh, numei phalouva, ana gel nu ahin ahi. Ajeh chu, Hannah kiti nu hi lhase behseh jeng a, a-o ging doh louva, Pathen koma alungthim pumpi asunlhah a, amu bou phun a, taona ana man ahin ahi. Hiche lai khang a Jews te chun taona aman teng uleh, oging puma ana man jiji uva chu, Eli thempu hin amu bou aphun amu jeh a chu, jukham khat tou ham, numei chavei ham, numei jukham ham tia ana gel kit ahi nalai jin ahi. Hitobanga chu mihem mitvet a losam tah nu, cha hing theilou nu, gaosap chang nu, thempu pa jeng in jong numei phalou, numei chavei a ana mu nu chu ahin ahi. Ahinlah Hannah kiti nu hi Pathen mitvet a itobang mi ham, itobang a mantam ham ti ana veu hite. Bible a ataona kirecord masapen nu tia hetthei ahi, taona hattah. Bible a ataona ipi ham, specific tah a kirecord nu tia kihe ahin. Hi akhatna, anina a chun Pathen tahsanna dimset nu, Hebrew bung 11 chang 6 lama ivet a ahile, Hannah kiti nu hin ama hi achingden ding kahipoi tin give up lou beh a tahsanna dettah nei puma Pathen koma ana tao jing nu, Pathen tahsanna a dimset nu ahi tin akihen ahi. Athumna ahin, Peninnah in asuhgenthei a, a-engbolna mihem koma seiya lungnat a lunghan sanga chu Pathen kom joh a alungthim pumpi a twi kisunglha banga ana kisunglha nu ahi. Pathen mitvet a wholehearted devotion ana pe nu, ana nei nu chu ahin ahi. Min aseisetna, min a-engbolna, Peninnah in a-engbolna, amusit ho jouse chu lethuh louva Pathen kom joh a ana lhut nu ahi tia hetthei ahin ahi, Pathen mitvet a dinga. Chukit le Pathen koma kitepna ana sem a, akitepna ana subulhit nu tia het ahin ahi. Pathen koma chapa neipeh ahile, hiche chapa neipeh chu nangma kalepeh ding ahi tia ana boldoh nu, ana tong molso nu ahin ahi. Chukit le, imacha hilou, Eli thempute, themputen, Pathen thaonu themputen, ana corrupt jeh uva, Pathen lung ana tol lou jeh uva, ana chonset tah jeh uva, hiche numei, min imacha amu lou, achinga agel nu, min thempu jengin jong, mi phalouva, numei phalou amu nu a kona chu Pathen in thempu chungnung tah khat, Pathen themgao, Pathen thaonu khat ahin, ipi ham, pendohsah nom jeh a chu, hitobanga chu gentheina ana to ahin ahi. Pathen mihem mitvet a, alhasam pen, ahatmo pen, alhinglel pen, achingnu hijongle, Pathen mitvet a chu very fruitful, gaso nu, mihemte a dinga phachom le Pathen loupina phongdoh nu, Israel pumpi a dinga akhang akhanga, ipi ham, hi Samuel themgao tobang, midang ana kisep kit talou, themgao chungnung tah hung pendohna nu chu ana hin ahi. Chukit le ama hi hinkho thengmang, thempupa koma keiman ju jong kadon pon, khapna thei jong kane poi tia thempupa koma ana seidoh chun ipi avetsah ham itile ama hi numei thengsel a, pious woman ti diham, hinkho thengsel a ana mang numei ahi tin akihen ahi. History a Bible sunga amin kisei chim thei talou ding, minu tamtah te le mi tamtah te a kihilna apang jing jing ding nu ahi tia hetthei ahitan ahi. Tuin Peninnah a kona itobang kihilna imu thei uvam tia naveu hite. Peninnah kiti nu hi mihem mitvet a mi lolhing tah nu ahin ahi. Mihem mitvet a, hiche lai khanga dinga mi lolhing, minu lolhing chu itobang ham atile cha tamtah ana nei ho chu minu lolhing ahi tia ana kihe ahin ahi. Hiche toh lhon chun Peninnah kiti nu hi mi lolhing tah, cha tamtah nei nu, ahilou ahile ipi ham, cha tamtah ana nei a, ajipa ahilou le mite seiphat ana chang nu ana hin ahi. Hannah in cha anei thei lou chu Pathen thilgon ahi lam hepha louva, ipi ham, Pathen thilbol ahi lam hepha louva, aphat seh le ana kasah jing jeng nu, ana sulhasa jing jeng nu, an ne mo tui don mo leuva ana lha jing jeng nu ahi kit in ahi. Ama hi Pathen thilgon hethem louva, mi gentheina, hahsatna, seisetna anei jing a, vetdana, ataitomna, suhgentheina ana nei jing jeng minu ahi kit in ahi. Ama hi amin hi Pearl tina ahin ahi. Ajipan ama sanga Hannah alungset joh jeh a, engse jing jeng, jealous jing jeng nu, midang favor, midang ngailut khoto channa te ho ana engsetpi jing jeng nu ahi tin akihe kit in ahi. Chukit le Pathen in phatthei abohna te ho cha tamtah aneisah theina ho jouse chu ipi ham, Pathen hetna a, Pathen muna a, mi kithopina a, mangtah sanga mi kana a, mi suhlhasetna a, kiletsahpi a, Pathen thangvah a, tah a, thangvahna neitah sanga, Hannah suhgenthei jing jeng na le, noise jing jeng na le, engset jing jeng na a, ana mang nu ahin ahi. Minu kiletsah, minu kibol theisah le, ama sanga genthei ho, bol theilou ho, musit jing le sugenthei jing Peninnah tia het ahin ahi. Chukit le Bible a example phalou tah a het jing nu ahitai. Hiche keu hilouvin Pathen mitvet a mi losam nu, Bible a jong amin kinungjah kit talou. Amin isei jongle kihilna phalou tah a kinei. Chihna a neina dinga kihilna jeh ahitan ahi. Hiche ahijeh in, Pathen mitvetna mi losam tah nu ahin, mihem mitvetna vang mi lolhing tah a kimu ahi. Hannah kiti nu vang hi, mihem mitvetna mi losam tah nu hijongle, Pathen mitvetna vang manlu tah le mi lolhing tah tia kihenu ahin ahi. Tuni hin, Hannah banga minu ahilou le nungah akihepoi, mihem mitvetna losam tah nu nahi maithei, gentheina chungnung tah thoh nu jong nahi maithei, ahilou ahile, ipi ham, jat chom chom a mi koma seidoh theilou tamtah nalunggil a jong gentheina hahsatna nei maithei ahi. Ahivanga Pathen mitvetna lolhing nu nahi am, lolhing nu nahi a, ahi ahile, ipi ham, nikhat tengle, Pathen in tunia nakana, nalhisonna te ho jouse chu, ama min loupina dinga lolhinna nahin peh teitei ding ahi ti sumil pou hite. Ahilou ahile, Peninnah banga chu, leiset mihemte mitvetna lolhing tah, cha le nao a lolhing tah nahi maithei, nei le gou a lolhing tah, sum le pai a lolhing tah, natohna hoitah tah nei jeh a lolhing tah nahi maithei. Ahi a, mi bol engse jing le, mi noise jing jeng le, thangsetna dim jing jeng nu nahi kha am? Nahi kha ahile, Pathen mitvetna mi losam tah nahi ding ahi ti sumil hih in. Tuni nikho hin, eima le eima ina kikhol cheh u hite. Pathen mitvetna lolhing nu nahile, tun min namusit henlang, imacha louvin namu jongle, nikhat tengle, Pathen in Hannah banga na insung le na gamsunga dinga history maker, history changer khat a nahin manchah tei ding ahi ti sumil hih in. Tuna hiche thu nangai ho jouse Pathen in ama mitvetna, Pathen mitvetna lolhing hithei dingin, mi mitvetna lolhing hi sanga Pathen mitvetna lolhing hithei dingin, phatthei eiboh cheh tauhen, kakipah e. Amen.